Oy, tigil! Move, move, move! Dito na. Kasi doon. Posisyon! Hey! Lower! Viva, viva Kalabasa Festival! May candy kayo? Char. Candy! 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 Ano ba, hindi ba kayo magbibigay? Wala ba kayong candy? Magaling pero kumanta yan. Ay, dali pa! Ito lang pa. Ay, mabarang ko. Dali. Masira ako. DJ Nathan on the mix. DJ Nathan on the